Díomh cuairde agus tá fáiltear over ascaí scéalta le hAoife tásúla an gcuisibh go maith agus ré le hain chéadhísa eile de Deirdre agus an Fear Bréige. So, cad a tharla an lá faoihearra an Queen live? So bhí Deirdre an, bhí fuair sí amach gur raibh drama le bheith ann ar scoil agus bhí si chuna bheith mar bhanríon nach rá. So bhí Deirdre a géirí an chorónaí dhéanamh as beidir Páirt nó cartchlár na rudéigen a chunig dad óhaile agus cad a bhí dad a géirí a chorthú. Go maith bhí dad a géirí Fear Bréige a chorthú freisin. So dúirt Deirdre gur gabhróigh si le dad. So fan go bhheicimid cá rámar. Yes. So thiúil siad amach le chéile go dtí an fork, go dtí an cearcha glas agus buí agus bhí siad chun an Fear Bréige a chur an sin. So fan go bhheicimid. Squid, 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 ar sa daddy, nuair a chunig sé na hain. Squid, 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 ar sa Deirdre. No hihiigi an cearcha. So bhí siad ará, squid, squid, slán, go dtí na hainaí ar fad. Thosig siad ag obair. Rinne daddy crus leis na bataí. Cheas sé sa ghort í. Sin é an curp ar sesin. Sin an curp an sin. Agus cad atá na lámh ag dad? Cad atá aige? Tá casúr ina lámh ag an na bhfuil. Rinne Deirdre ceann as an seangúna caite. Líonn sí le tí é. Haring si súla agus srón mhór ada ar a aig. Haring si béal brá mór. Bhí an Fear Bréige ag goire. Féach? Oh wow. So fuair si an gúna agus líonn si le tí é. So bhí sé cosúla ceann mór. Nuair a bhí sé genta, chroch Deirdre an bríste agus an gceansaí grána. Chroch daddy an capín ar cheann. Cheas siad tamil ag fécintear. Páidín is anam dó, ar sa Deirdre an sin. Nach bhfuil sé go hálan. Féicear páidín. Féic. Sin anjas. Bhí an ghealach ag éirí, agus bhí réalta sa spéir. Íhuaá a fádín ar sa Deirdre, agus duine siad óhaile. Bhí mami ag fécint ar an telefís. Caithfidh mé mo chorón a dhéanamh anois ar sa Deirdre. Rinn mé dermid faoin gcóran. Fuair mami sisúr agus cartchlár. Fuair daddy glú agus tinsel. Agus fuair Deirdre paint gheal. Jaar mami an cartchlár. Gramig daddy an chorón le chéile. Agus chur Deirdre an féint air. Féach. Písa ar físa, rinne siad le chéile é. Ar deire bhí an chorón genta. Nach í a bhí haar bór. Bhain Deirdre tríal astí. Go hálan ar sa mami. Mo bhanríonn speisialta féin ar sa daddy. Féicear Deirdre. I caithfidh. Tá sé go hálan ar fad. An oíche sin, dág Deirdre an chorón ar leacna fhuinneoige sa chiisten. Bhí an inneog ar oscailt, ach níocha Deirdre é sin. Oh no, níocha sí é. Íhuaá a wami ar siise. Íhuaá a iadí. Susan stair lei go dtí a seomra codalta. Ar maidin, bhuail Deirdre isteach sa chiisten. Ní rá an chorón ar leacna fhuinneoige. A wami, a iadí! Tá mo chorón imethe! Féach! Oh no! Bhíodh sé ar leacna fhuinneoige ach bhí an fhuinneoga ar oscailt. Oh no! Rit Deirdre síos an cosán. Bhí an cat ar an mala. Ar thóg tusa mo chorón ar sa Deirdre leis. Meow! Ar sa an cat agus rún sé a thuúla. Bhrostigh Deirdre isteach sa gcordín. Bhí aon beag bídeach ag canna go bog. Wacha tú mo chorón ar sa Deirdre leis. Ar sa an tain.
agus sús leis snéir. Ó nó, cóil sé. Ní rá an chorón sa chlós. Ní rá sí sa stábla. Amach le Deirdre go dtí an gcuirt ceorca. Bhí an ceorca glas agus buí ag lúsca is ag damhsa sa ghaoi. Bheith, so tú Deirdre ag ri timpeall na háite. Agus inis tá sí ag ri go dtí an gcuirt sí gurí fécinn tú bhfuil sé an sin. Déach Deirdre timpeall. Bhí an fear bréige ina cheasamh a lór an cheorca. Bhí an chorón álan orga ag si ar a chapín. Bhí manga goire mór ar a aig aige. Féach! Álan ar fad. Is banrín in is sé freisin. Ar sa Deirdre, is rí ionntach chu a fádín. Fóg si an fear bréige agus ri si a bhaile. Tá mo chorón ar an fear bréige ar sa Deirdre. An ghuí is sciúb is dócha ar sa daddy. nó beidir snag brach. nó beidir an cat ar sa mami. Feig an chorón a Deirdre, mar tá an bháisteach ag teacht. Well, ar sa Deirdre, is maith le pádín an chorón. Is rí ionntach é. Mami bocht, agus daddy bocht, friorthú chorón eile a dhéanamh. Agus tar éis uair an chloig, bhí banrín álinn sa teach a ríist. Thóg daddy greengraf an speisialta. Agus cé atá sa greengraf seo an gapan sibh. An rí agus an bhanrín le chéile. Féchorthú. Deirdre agus an fear bréige ag cabh na chorón ionntach wa. Sin deire an scéal a chuirde. Tásúla gom gur muin sibh taithna bus sin. Scéal deas é an éasca agus siimplí le léamh. Agus tásúla gom go nearna sibh na picturí a bhar freisin. Alrighty a chuirde, feicimid sibh a ríist a hain chéad scéal eile an chéadú eile. San!